Obrigadu. Tuirmai ami mós konvida Nafatin Exelénsia, Sultan Tony, telefone. Obrigadu barak. Lori Ministériu Asuntu Kombatente da Libertasaun Nasionál, hamutuk ho Konsellu dos Combatentes da Libertação Nacional, hamutuk iha ne'e, prezidente ho vise-prezidente la iha tanba iha hela servisu. Ha'u ata rasik akompaña hela sira to'o mai horikalan. Mai ita hotu-hotu hamutuk hodi fó omenajen ba ita-nia bin, ita-nia inan ne'ebé servisu hamutuk ho ita iha tempu naruk ne'e laran. Ita lakon ema di'ak ida, lakon inan ida, lakon bin ida ne'ebé servisu ho pasiénsia, ho badinas, ho kapasidade tomak hodi kontribui iha atividade barak tebes ba luta libertasaun nasionál nian, inklui kuandu ita estabelese Konsellu dos Combatentes da Libertação Nacional, nia rasik hamutuk ho estrutura sira hodi servisu iha munisípiu Dili, inklui partisipa mós iha atividade nasionál nian. La haluha mós matebian iha oitavu governu, iha sétimu governu ne'e hanesan Ministra Solidariedade Sosiál, hamutuk ho matebian Sekretáriu Estadu L4. Ema ne'ebé mai iha oitavu governu, mai hodi simu fali knaar foun ba oitavu governu nian, mak ha'u ata rasik. Iha tempu ne'ebá ha'u mai hanesan Sekretáriu Estadu no hanesan Ministru em exercício. Iha tempu ne'ebá. Matebian nia liafuan mak ne'e, ami sai ona sesante, sei kontinua servisu ba servisu di'ak. Liafuan ne'ebé ha'u hatán dehan, ita-boot na'in-rua sai sesante ba ministra no sekretáriu Estadu, mas la sai sesante ba asuntu kombatente libertasaun nasionál. I nia sei hatete ba ha'u, liafuan hanesan ne'e la'ós ema hotu-hotu ko'alia. Ohin hakarak lori pasajen sira ne'ebé liu ba kotuk durante ita hamutuk, hodi agradese. No hanesan ministru, hakarak lori veteranu sira-nia naran mós hamutuk ho Sekretáriu Estadu, hodi fó nafatin korajen ba família tomak, liuliu ba oan-kiak sira ne'ebé iha, bei'oan sira, ba família tomak. No ba mós família husi Komité Sentrál Fretilin nian, ne'ebé durante ne'e ita hotu hatene katak Mana Florentina asume hela knaar importante sira iha CCF, ka iha Komité Sentrál Fretilin. Tuir dalan demokrasia ita la'o namkari no fahe malu tuir dalan demokrasia nian. Maibé la signifika fahe malu hanesan Timor. Mai hosi pasajen komunidade boot ida no objetivu ida de'it mak mate ka moris ukun rasik an. Tanba ne'e, mai ita hotu-hotu hamutuk hodi fó nafatin korajen ba ita-nia alin sira, ita-nia maun sira, maun Kranik, ho família tomak, hanesan mós ha'u-nia alin sira, biin sira balu, no matebian husik hela. Ha'u hatene katak tristeza ida-ne'e, ita-boot sira hanesan família sente, ita hotu-hotu sente. Maibé, dalan mak ne'e. Husi ema ida ninia moris, mai hahú husi nia moris, ninia ninin no rohan, ninia viajen mak ida-ne'e. Tanba ne'e ita hotu la espera. Ita moris ita hatene data, maibé ita-nia mate data ita la hatene. Bainhira de'it, sá tempu de'it, kalan ka loron, ida-ne'e mak ninin no rohan husi viajen ema moris ida nian. Mas hanesan membru do governu, ka hanesan kombatente da libertasaun nasionál, mai ita hotu hamutuk hodi fó nafatin korajen ba família no oan ka nia jerasaun sira ne'ebé ohin loron sei hamutuk hela ho ita iha fatin ida-ne'e. Mana, la'o Maromak sei akompaña ita hodi bá horik hamutuk ho Na'i iha lalehan. Ami hotu-hotu la fó buat di'ak ida ba ita-boot, apenas ami-nia orasaun de'it. No husu ba matebian sira seluk atu simu ba família mana ida-ne'e, ne'ebé durante servisu imi sira ne'ebé liu tiha ona mós koñese. hodi hamutuk ho imi iha reinu lalehan nian, no hodi rohan-laek. Ha'u-nia mensajen mak ne'e de'it. Obrigadu barak. Obrigadu ba Exelénsia. Tuirmai, ho haraik-an, ho domin, ho fuan tomak, ita bá presta omenajen ikus nian ba Maktoban saudoza Florentino Schmidt Nisinman-Taha. Sua Exelénsia, Exelénsia Sekretáriu Estadu, membru sira Konsellu Kombatente ba Libertasaun Nasionál, no ita hotu ne'ebé prezensa ne'e, halo omenajen ikus nian. Di'ak, maluk haree-na'in kanál YouTube Live Streaming Televizaun Timor Post, sira-ne'e maka vizita ikus saudoza Florentino Schmidt mai iha Ministériu Kombatente Libertasaun Nasionál. No foin ida-ne'e sei bá mós iha sede Fretilin. Entaun ne'e husu ba ita-boot sira atu akompaña nafatin iha ami-nia live streaming ba iha loron ohin nian. Ho ha'u Novai Magno sei fila hikas ba estúdiu Televizaun Timor Post Bebora Dili.